Nyob zoo ib tsoom saib txhua tus, no yog zaj video thib ib uas kuv yuav los qhia peb thaij video. Qhov thib ib ntawm no yog thaum twg peb yuav mus thaij video ces peb tsum txauv rau qhov no. Ces thaum peb qhib koob thaij tag, lub thaij video yog lub ntawm no na, yog tias peb nias kiag qhov no, video nws yuav dhia li no na. Ua ntej thaum uas peb yuav mus thaij video, ces peb yuav tsum nkag rau hauv menu ua ntej na. Peb nkag rau hauv menu ces mus txauv rau qhov ntawm no, nyob ntawm qhov thib ob no na. Ces peb txauv los hauv qab no, ces peb mus ntawm file format na. Nkag los rau hauv no nws muaj peb hom, hom ib yog thaij 4K, hom ob yog XAVC FHD, yam peb yog AVC HD. Yog hais tias xav kom video pom tseeb ces thaij 4K, tiam sis feem coob ces thaij XAVC FHD ntawm no. Qhov ntawm no yog frame FPS ces peb nias kiag mus rau hauv. Yog tias peb thaij Full HD peb tso 60 60 frame no ces video nws yuav zoo li no. Yog tias thaum twg peb yuav thaij 30 30 frame ces video yuav zoo li no. Ho yog thaum twg peb yuav thaij 24 24 frame ces video yuav zoo li no. Ho yog thaum peb thaij 120 120 frame ces nws yuav zoo li no. Tiam sis yog peb thaij 60 60 frame li no ces ok lawm na. Yog hais tias thaij 60 60 frame thaum uas peb dhia los yog peb thaij ceev ceev ces yeej tsis ntshai na. Nco ntsoov hais tias 60 FPS ib ntsais muag thaij tau 60 daim duab los ua video. Kuj xws li cov hauv qab no, 30 FPS ib ntsais muag nws tau 30 daim duab los ua video. 24 FPS ib ntsais muag nws tau 24 daim duab los ua video. 120 FPS tau 120 daim duab los ua video. Zaj video thib ib kuv los qhia txog li no xwb, mam sib ntsib dua nyob rau zaj video thib ob. Ua tsaug.